Тэмэлдьигэн «Стрекоза» диэн хартыынаҕа мас өһүөтүгэр олорор кыыс оҕону көрөбүт. Көрүҥэ 10-12 саастаах. Өҥнөөх күөх, күөх толбонноох дьүһүннээх эриэн былааччыйаны кэппит. Күн сардаҥатыттан төбөтүн харыстыыр сырдык күөх сэлээппэлээх. Ол саҕана маннык сэлээппэлэри бары эдэр барышнялар кэтэллэр этэ. Кыыс атаҕар чулку уонна хараҥа түүппүлэ көстөр. Художник намыһах туочукаттан кыыһын ойуулуур. Ол иһин кини сирийэ былыттардаах күөх халлаан фонугар көстөр. Икки илиититтэн мастан тутуһан олорон атаҕын хамсатар. Геройу көрөн кини хаһан да санаарҕаабатын, тугунан дьарыктанарын өрүү булан иһэрин өйдүөххэ сөп. Илья Репин «Тэмэлдьигэн» диэн хартыынатын ааттаата. Мэник кыысчаан кырдьык тэмэлдьигэн курдук. Кини ханнык баҕарар түгэҥҥэ ыстанан, куотан хаалыан сөп курдук көстөр.